milian, mi minthang, mi thupi i hi kha ahi zongin, hauhna, sum le paite ahi zongin, minliatna, vangliatna, lianpite i nei ahi zongin, i kipatsak khak loh ding, i kiliatsak khak loh ding, kiniamkhiat in Pasian mai-ah kun khekhe in i om ding, Pasian i zahtak ding a, midangte zong i it ding, itna, veina, lainatna i lah dingin ah tuni-in ah a kizawn nuam hi hang. Hello, happy Sabbath vek kei in ah, biak Pasian in a Sabbath thuphate hong buaksuk ta hen ci-in ah a thakin thungetna kong pia masa hi. Biak Pasian in hih bangin ah kha khat sung tawntung teng cing kep in Sabbath nite hong zatsakna hangin Topa min a tawntung le a tawntungin thang tawntung den ta hen ci-in ah thungetna le Pasian min phatna pia masa hang in, tuni nisim kha thaza ding a thulu in ah bang hiam cih leh lapsangna ngahpa cih thulu ahi hi in, i Lai Siangtho mun i vek khempeuh in ah a simkhawm ni maw. Marka lian 9 neu 35. Tua ciangin Jesu tua a kiangah nungzui 12te samin, mi khat peuhpeuh a lian pen a suahnop leh a neu pen suak phot in, mi khempeuh nasem hi masa ding hi, a ci hi. I Lai Siangtho simna tungtawn biak Pasian in a thakin telsiamna thupha hong buaksuk ta hen. Amen. I thugenna i pai ma in ah hih page DS Piang Neu, YouTube, TikTok, Facebook ahi zongin ah like, follow and share hi in ah, nisim in ah tha la khawm ni ei ci-in ah hong zawn ning ei. Lungdam ei. Tuni in ah hih i Lai Siangtho mun i et ciangin ah Topa Jesu in ah a nungzuite a thuhilhna, hih a thuhilhna pen nungzuite in telsiam lo in ah thei thei lo hi. Tua a theih tel lohna uh hangin zong Topa Jesu om lai mah bangin ah kua lian pen ding hiam cih bangin ah kinialna om in, bek tham in ah Topa Jesu vantung a kah khit ciangin nangawn zong kua lian pen hi ding hiam ci-in ah kiselna, lungsim siangtho lohna om hi. In, hih takah Topa Jesu in a gen nop in ah ama i nuntak zia tawh, Topa Jesu in hih a thugenna tungtawnin ama i nuntakna zia mahmah tawh siapa le honpa in kiniamkhiatna lungsim hong langsak a, kiniamkhiat in a nungzuite ama i nung nuai-a om mite ci mai ni, leitung kam tawh a gen bang hi leh ama i nautangte i khe va silsak hi. Hih in ah kiniamkhiatna lungsim, kiniamkhiatna hih ama i mi khat peuh a lian pen suahnop leh a neu pen suak phot ding a ci in, ama i nuntak zia tawh hong kituak mahmah a, ama i nuntakna zia mah tawh Topa Jesu in a nungzuite a lak ahihnate kimu thei hi. A lian pen ute kiniamkhiat ding cih ahi hi. In, hih takah i lak ding a thupi in ah kiniamkhiatna in ah mite i zahtakna ngahsak in ah mite i lungsim hong zosak hi. In, kiniamkhiat loin kipatsak hisak leng pen eite i siatna lam a manawh ahi hi. Hih Lai Siangtho sung thu i et ciangin zong leitung piancil in ah Lucifer zong mipil in ah, pil cihtak pil in ah la sa siam mahmah vantung mangpa ahi hi. Ahi zongin ah kipatsak in kei, kei, kei ci-in ah vantung lian pen a sang pen munah kai in ah ka kumpi tokhom ka koih ding hi, a lian pen ah ka tu ding hi, kei, kei, kei ci bangin ah, ka, ka, ka ci bangin ah a cih ciangin ah Pasian in ah ama i kipatsakna, ama i ki-itsaknate satzan in ah leitung ah hih vantung panin ah hawlkhia in ah hih leitungah hong pai ahi hi. In, tua in ah i sin ding thupi in ah kipatsakna, kisakna, kei cih lungsim, kiletsakna lungsim, kiletsak nopna lungsim i neih a leh pen siatna lam a manawh ahihnate kiphawk in ah kiniamkhiatna lungsim, nunnemna lungsim, mite itna veina lungsim tawh i nuntak ding ahi hi. Hih mun hoih, yathu, zaliatnate, mun a sangte, milian, mi thupi khawng hi kha thei mah ni. Ahi zongin ah tua bang dinmun ah i om hangin i kipatsak lo ding. Kumpi Nebuchadnezzar zong kumpi in ah kipatsak in kisak, kei, kei, kei cih bang lungsim a neih laitakin Topa in ah satsuk in ah thuhilh in ah bawng bangin ah gamlakah lopa ne om hi. Ahi zongin ah a kikhel kik, Topa i hihna a tel kik ciangin ah Topa in ah a lamsang kik ahihnate kimu thei hi. In, tua in ah milian, mi minthang, mi thupi i hi kha ahi zongin, hauhna, sum le paite ahi zongin, minliatna, vangliatna, za lianpite i nei ahi zongin, i kipatsak khak loh ding, i kiliatsak khak loh ding, kiniamkhiat in Pasian mai-ah kun khekhe in i om ding, Pasian i zahtak ding a, midangte zong i it ding, itna, veina, lainatna i lah dingin ah tuni-in ah a kizawn nuam hi hang. A lian pen, a sang pen a suak nuam mite kiniamkhiat ding a, Topa na sem masa ding a, mite i na sem masa ding hi. I Lai Siangtho in i cih mah bangin ah, hih i kiniamkhiat a, i kihah leh pen i thulu mah bangin ah lapsangna kingah ding a, Topa Jesu vantung kumpipa a niam pen ah hong kipia hi mah ta se leh a sang pen munah a kilamsang ding, a kilamsang Topa ahihnate phawk in, hih zong i kiniamkhiat dingin ah tuni a kizawn om hi hang. Mimal kim biak Pasian in a takin thupha hong buaksuk ta hen. Amen.